Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Туннэ Балезиноын 20-тӥосыз спортъя элькун гурт шудонъёс усьтӥськозы. Куинь нунал ӵоже шаерысьтымы тужгес кужмо спортсменъёс кӧня ке пӧртэм амалъёсъя кужымзэс мерталозы. Ӵошатсконъёсы шаерысьтымы вань 25 ёросъёсысь командаос вуыны кулэ. Нунал ӵоже туннэ вань спортсменъёс вуыны кулэ. Куасэн бызьылон, полиатлон, хоккей, баскетбол, шашки, шахматы но куд-ог мукет амалъёсъя ӵошатсконъёс куинь нунал ӵоже кыстӥськозы. Спортъя элькун гурт шудонъёслы шуыса Балезиное выль куас возён база ӝутэмын, югдытэм трасса, хоккей коробка лэсьтэмын. Нуназе бере туннэ ёрос но кар администрациослэн кивалтӥсьёссы кивалтэтлэн командаеныз волейболэн кужымзэс мерталозы. Сӥё-дано усьтон ӝыт ортчоз. Нош Вероника Ваулина гурт шудонъёс азьын пумиськылӥз Шаркан ёросысь Гондырвай гуртысь спортсменъёсын. Едыгаровъёслэн семьязы ёросысь мукет 25 спортсменъёсын ӵош кужымзэс ӵошатсконъёсын мерталозы. Куасъёс Едыгаровъёслэн семьязы понна матысь эшъёс, соос герӟало но. Котькуд нунал уж но дышетскон бере быдэс семья потэ нискыланы. Спортын бадӟымесь вормонъёс басьтон понна трос ужаны кулэ, шуо Едыгаровъёс. Спорт семья Гондырвайысь, но гуртазы куас сюресъёс ӧвӧл, соин котькуд нунал соос Шарканэ ветло. Та отчы ветлӥсько. Секыт, друг, озьы всё равно. Машинаен. Ну, ма карод, кулэ ук спорт. Спорт сылэ нырысетӥ интыын. Сэремен уж отъяз, музыка. Техникаез кызьы пукто? Тонгиськид, пыддэ азьпалад поттӥд. Тонгиськид, пыддэ азьпалад поттӥд. Анайзэс куасъёсын ветлыны бадӟым пизы дышетэ. Тросаз семьяосын ваньмыз анай-атай бордыське потэ Едыгаровъёслэн кичӧлтӥсьёс нылпиоссы. Роман пизы оло вуоно чемпион, ӵапак солы луыса анаез но куас вылэ султӥз. Табере Валентина мультиварка интые аслыз куасъёс басьтӥз. Но сотэк мӧзмыт, нема карыны кадь луэ. Лымы быриз ке, нема кадь карыны луоз кадь потэ. Ну. Пыдын бызьылыны бен ӧдъялом, а лымы быриз ке, сельские летние игръёсы дасяськом. Али толшудонъёслы рос-прос дасясько, элькун ӵошатсконэ нырысьсэ пырисько. Валтӥсь малпанзы — вормон. Бадӟым спортсмен луэме потэ. Кин кадь? Ну, Вылегжанин кадь. Мукет спортсменъёс кадь но. Толшудонъёсы Шаркан ёросысь 25 кузя спортсменъёс пыриськозы. Куасъёсын бызьылыны но полиатлон — та ӧръёсын шарканъёсты нокинэн уд ӵошаты, котькуд ар вормонъёс басьто. Но туэ шуг-секытъёс шараяськизы ик. Ми кылем арын толшудонэз но выиграть тӥм, гужем шудонэз но выиграть тӥм асьме подгруппаын. Составмы полностью умой вал. Туэ бен тани тросэз мыныны уг быгато. Сборной Удмуртии кин шедемын, о ведь. Фактически кыкез нылъёсмы, туж золэсь нылъёсмы уз лыктэ. Алёна Перевозчикова, например, милям со стабильно, каждый год со призёрын луэ республиканской сельские игрын, со уз луы. Озьы ке но шарканъёс вормон малпанлэсь уг куштӥсько, ӧз ворме ке, устоосыз пӧлы одно ик сюрозы. Александр Бикузин, Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн нырысетӥ азьмуртэз Александр Волков Удмуртилэсь тунсыкъёссэ Федераци Кенешын утёз. Кун Кенешлэн сессияз депутатъёс сое та уже лушкем куара сётон пыр юнматӥзы. Та но 10-тӥ сессиын эскерем куд-ог мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Федераци Кенеше быръемлэсь азьвыл Александр Волков Удмуртиысь Кун Кенешлэн депутатэз луыса но вуттӥз. Мандат басьтэмез бере ог час ортчыса, со Россия парламентлэн вылӥ палатаяз ӵектэмын вал ини. Федераци Кенешын Волков воштоз Александр Соловьёвез. Та адями шаермылэсь тунсыкъёссэ пӧртэм ласянь утьыны быгатоз, оскемзэс веразы депутатъёс. 19 ар ужаз со кивалтӥсь луыса асьме элькунын, и трос тодэ, и трос вала, и трос лэсьтыны быгатоз ещё, если со ужаз ке федеральный уровеньын. Трос тодмоосыз солэн отын, Москваын, шуом, и быгатоз ещё большегес юрттэт сётыны асьме элькунлы. Тем более со ужаз ни Совет Федерациын, ку вал председатель Государственного Совета луыса. Озьы туннэ нунал ӵоже Кун Кенешысь кык депутат мандат бушаз. Александр Волков сяна, депутат ужоскетъёсызлэсь куштӥськиз Андрей Гальцин. Со Элькун йырлэн но кивалтэтлэн администрацизылэн кивалтӥсезлэсь ужзэ быдэсъяны юнматэмын. Нош элькунлэн азьвыл премьер-министрез Юрий Питкевич понна туннэ тау карон кылъёс чузъяськизы. Александр Соловьёвен ӵош вылӥ кивалтонэ вуо выль адямиос. Азьланяз, чтобы вормыны выборъёсын, наверно, кулэ адямиос, кудъёсызлы со оске. Ну, чакласько, что в основном правительстве кылизы тодӥсь-валась адямиос, и, наверно, уж азьланяз но мыноз озьы, кызьы али мынэ вал элькунын. Сессиын эскерем эшшо одӥгез бадӟымез ужпум — йыруж лэсьтонъёсын нюръяськон. Депутатъёслы та сярысь ивортон лэсьтӥз элькунысь кунпуш ужпумъёсъя министр Александр Первухин. Огъя югдур огсыр, шуиз со, но сюлмаськытӥсь ужпумъёс трос. Депутатъёс кунпуш ужпумъёсъя министерстволы асьсэлэсь но курон-ӵектонъёссэс шараязы. Мон ӵектӥсько ӵемгес ротация лэсьтыны ёросъёсын, то есть кивалтӥсьёсты РОВД-лэсь интыенызы вошъяно. Одӥг ёросысь мукет ёросэ и так далее. Чтобы соос медаз вуттэ, чтоб плотно срастаться карыны ёросъёслэн кивалтӥсьёсынызы. Кивалтэт час улсын депутатъёс тазалыкез утён удысын берло 20 ар ӵоже ортчем воштӥськонъёс сярысь вераськизы. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь чиновник но дышетӥсь наркотикъёс вузало вылэм. Кылем ар пумын наркоконтрольысь оперативникъёслэн син шоразы йӧтӥз амфетамин вузасьёслэн группазы. Тодмо луиз, кытысь вуэ соос доры наркотик. Амфетаминэз тросэн ваё вылэм Ижкарысь 27-28 аресъем кык пиосмуртъёс. Йырсазез усыкмытӥсь суретэз соос асьсэос ик лэсьто вылэм. Азьланяз лабораторизэс но наркотикез ватыса возён интызэс но шедьтӥзы. Воргоронъёс ӝегатэмын вал, автомобильысьтызы 100 граммлэсь трос амфетамин шедьтӥзы. Сое соклэн коробкаяз ватӥллям вылэм. Одӥгез ӝегатэм мурт Ижысь вылӥ дышетсконниысь валтӥсь преподаватель, кыкетӥез Ижкар администрациысь чиновник. Наркотикъёсты вузасьёс асьсэ сярысь туж умой мылкыд кылдытыны быгатӥллям. Мыло-кыдо пыриськизы мерлыко но политика уже. Пиналъёслэсь шутэтскон дырзэс радъян но тазалыксэс юнматон понна элькунысь тазалыкез утёнъя министерстволы ватсаса 80 миллион манет висъямын. Дышетонъя но наукая министрлэн Андрей Кузнецовлэн верамезъя, быдэс ар ӵоже ужась 17 санаториосын но санаторий-профилакториосын 12 сюрс пиналъёс понна тазалыкез утён сменаос радъямын луозы. Кылем арен ӵошатыса, туэ та ужрадэ 200 адямилы тросгес кыскемын луоз. Кин кивалтоз удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзылэн матысь кык аръёсы? Кыӵе ужпумъёсты сэрттон-пертчон бордын тыршозы шундыос? Ваньмыз со туннэ тодмо луоз. «Шунды» дэменлыклэн отчётно-перевыборной конференциез ортчоз. Ижкарысь Эшъяськон юртэ огазеяськонлэн вань ёросъёсысь ёзэтъёсаз тыршись егитъёс люкаськозы. Та конференция кык ар ӵоже ужамлы йылпумъянъёс лэсьтон но соос вылэ пыкиськыса выль ужпумъёс юнматон ужрад луэ. Нош та дыр ӵоже трос лэсьтэмын. Огазеяськон быгатӥз азьвыл мытэм ӵектосъёссэ возьыны но азинтыны. Соосын артэ выльёсыз но кылдӥзы. Егитъёслэсь тунсыкъяськонъёссэс чакланы, лулчеберетъя ужрадъёс ортчытъяны, йӧскалык политикаез азинтыны юрттыны шундыос котькытчы вуттӥзы. Берло кык ар ӵоже огазеяськонэн кивалтӥз Ольга Тронина. Табере кин луоскозы егитъёс дэменлыкен кивалтыны, тодмо луоз туннэ ортчоно конференциын. «Инвожо» журналлы гожтӥськон азьланьтӥське. Туала литератураен тодматскыны, удмурт иворъёсты дыраз тодыны мылкыд карисьёсты журналлэн редакцияз возьмало. Арысь аре журнал лыдӟисьёссэ тунсыко материалъёсын но туала яркытэсь туспуктэмъёсын шумпоттыны тырше. Тодмо, ваньзылы кельшымон «Удмурт имидж» проект туэ но азьланьтэмын луоз. Нылъёс сяна, отчы удмурт воргоронъёс но пыриськозы. Озьы ик журналэ егит кылбурчиослэн ужъёссы печатламын луозы. Журнал азьвыл сямен ик удмурт но ӟуч кылын потоз. Котькуд журнал со одӥг кадь ӧвӧл, котькудӥз кыӵе ке, одӥгез литературной кыл сярысь, мукетыз интервьюен кыӵе ке но тунсыко, куинетӥез комиксъёсын кыл сярысь. Соин ик милям журналэз туж возьмало, малы ке шуоно, одӥг номер туж мукетызлэсь висъяське. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе 18 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.